betemu bala menyadi ke dikerindu dalam Jesus begulai enggau aku baru Pastor Jacob dalam program Begulai Belajar iya ke alai kitai belajar ke pelajar sekula Sabat kitai ke sekali tu. Pelajar kitai sekali tu iya nya nama kebuah kitai begunaka salin. Tang sebedau kitai neruska pelajar nya aram kitai besampi. O Tuhan Allah Taala Apai kami ke diau di menua serega, kami datai ngagai Nuan diatu laban kami deka belajarka Jaku Tuhan. Awakka Nuan enggau kami, nengah kuasa Roh Kudus ngiring kami ti belajar, awakka ulih meri kami pemereti, lalu kami ulih nemu pasal peneka Tuhan dalam pengidup kami. Berekat semua bala ti enggau kami begulai, awakka sida mega makin ngelala Nuan, besemak enggau Nuan, sereta rinduka Tuhan. Terima kasih Jesus, dalam nama Tuhan Jesus kami besembiang. Amen. Nya alai sekali agi bala menyadi dalam Tuhan lantang ati laban kitai ulih begulai baru dalam pelajar kitai. Nya alai arapka kita mega bela gerai magang awakka kitai mega ngembuan pengelantang mengeluan damai dalam kitai ti ngadap hari ti diberi Tuhan ngagai pengidup kitai. Ayat dikingat kitai diambi ari bup Hebrew bagi 11 ayat ke-6. Nyadi kenu kia munyi tu. Nadai orang ulih ngerinduka ati Allah Taala enti iya enda arapka Allah Taala, laban barang sapa datai ngagai Allah Taala, enda tau enda arapka Allah Taala endang amat bisi lalu arapka Iya deka ngupah orang ti ngiga Iya. Nya alai kitai iya ke macha Bup Kudus, macha enggau pengarap. Lalu kebuah kitai enda tau enda arap laban nya ti ngasuh kitai ngadap Bup Kudus tauka nerima utai ke didinga tauka dibacha kitai enggau ati iya ke tebuka lalu deka nerima pemendar. Laban enti kitai kakang nama pen utai ke dipadah dalam Bup Kudus, nama pen utai ke dibacha kitai dalam Bup Kudus, iya enda ulih ngiring kitai ngagai pemendar. Nyadi. Lebuh kitai macha Bup Kudus, kitai mega beguna bekeni kitai patut nyalin tauka nerang Bup Kudus nya enggau jalai ti betul. Laban sekeda ari batang ajar dalam Bup Kudus enda nyengala terang lalu begunaka salin, ya. Lalu kitai mesti nemu bekeni jalai kitai nyalin tauka nerang Bup Kudus enggau jalai ti betul. Mayuh orang nguna Bup Kudus enggau jalai ke salah. Sida baka Bup Kudus tu baka ti betemu enggau nabi lalu nanya nama utai ke patut dikereja aku. Amat pun Bup Kudus tu endang nyadika tenggau, nyadika ajar kitai, tang kitai enda tau enda macha iya enggau ati iya ke tebuka sereta minta Roh Tuhan nerang nulung kitai mereti jaku nya. Enti kitai ngambi iya baka ke baka jimat baka nama nya tau ngaga penemu iya ke salah. Ngambika chunto, enti siku orang nembiak umur 16 15 taun iya madah oh patut kena aku tu bebini neh. Nya alai tegal nya iya madah Bup Kudus ulih nulung aku meri penemu nama ke patut dikereja aku. Nya alai ari nya iya lalu ngambi Bup Kudus buka iya Bup Kudus mata iya pejam lalu tunjuk iya ngagai jari nya nadai meda dini endur jari nya nunjuk lalu lebuh iya muka dia iya muka peda iya jari nya nunjuk ngagai ayat ba Pemungkal bagi dua ayat berapa ayat 18 dia Tuhan bejaku kenu kia enda manah orang diau kediri nya alai aku deka ngaga tawing kia. Uh enti meda baka nya laban Tuhan madah enda manah aku diau kediri reti nya tau lah aku tu bebini. Tauka jari iya tadi pejam lalu mata iya pejam lalu jari nya nunjuk ngagai ayat iya ke 24 iya ke madah nya kebuah lelaki ninggalka apai enggau indai iya lalu seduai iya uhh jadi melaki bini. Nyadi reti nya lebuh nuan ngaga Bup Kudus ngaga jalai baka nya nya siti utai ke enda betul laban nya tau uhh mai pemereti iya ke salah dalam pengidup kitai. Mai kitai ngaga pemutus iya ke enda betul. Nya ukai jalai kitai ngaga tauka ngiga pemendar. Nya alai sebarang ayat iya ke deka ditemu kitai dalam Bup Kudus kelebih agi sekeda ayat iya ke nadai bisi uhh ngembuan penerang iya ke bendar tauka nyata dalam ayat nya kitai enda tau enda begunaka chara iya ke betul nyalin Bup Kudus. Nya alai nya meh utai deka dipeda kitai uhh sekali tu. Nya alai ba hari minggu uhh kitai bisi pelajar iya ke madah anggap. Tauka sangka kitai, oh beketu jangka aku, beketu jangka aku. Mayuh kitai datai macha Bup Kudus ngembuan penemu diri empu. Ngambika chunto, enti kitai laban kitai Iban ari mit sekeda kitai ke ari mit besai di rumah panjai. Taja pen kitai nya nyadi orang Kristian ada ba ruang bilik Kristian tang suah lebuh apai indai kitai bejaku tauka orang di rumah panjai bejaku enti lebuh orang mati nama padah iya orang mati nyadi antu. Orang mati pulai ke sebayan. Orang bati nemu ngeregau kitai. Orang mati nemu datai ngagai kitai. Ya nya kalang kebuah mayuh lebuh orang mati bisi bemunyi di dapur bisi bemunyi kin kitu laban orang ke mati tadi pulai baru agi ka idup diau di dunya. Macham nya runding iya ke di diterima kitai ari ajar tauka ari jaku bala apai indai tauka bala aki ini enggau sapa-sapa iya ke bukai. Nyadi lebuh kitai datai ngagai Bup Kudus lalu kitai agi nyimpan runding ti baka nya. Ngumbai orang ke mati tu agi bisi pengidup. Orang ke mati tu agi bisi pengawa ba menua sebayan din. Nya alai lebuh kitai ngembuan runding ti baka nya lalu agi ngemeranka runding ti baka nya, tusah kitai ka nerima ajar Bup Kudus. Laban Bup Kudus ngajar kitai mensia lebuh kitai mati kitai baka orang ke tinduk ke nadai nemu utai. Kitai semina pulai ke pendam. Bup Kudus ngajar kitai iya nya kitai digaga Allah Taala nengah tanah. Dikempuk tanah nyadi baka gamal mensia, tang sebedau Allah Taala nyepuka seput ngagai kitai dia kitai nadai bisi pengidup. Sampai Tuhan nyepuka seput iya baru kitai idup. Tang reti nya lebuh kitai mati, seput nya padam nadai agi kitai nya garing-garing baka tanah, nadai bisi pengidup, nadai bisi seput, nadai nemu utai. Nya alai baka nya mah lebuh kitai mensia mati. Tang laban kitai udah ditanam enggau jaku ari kelia menya pasal orang mati bisi semengat, orang mati nya bisi seput, bisi pengidup, nya alai lebuh kitai macha Bup Kudus, kitai agi arapka penemu ti baka nya lalu ngumbai orang mati nya bisi semengat besegau kin kitu ba dunya, besegau kin kitu ba sebayan. Nya alai utai ti baka nya mai kitai ngagai penemu iya ke enda betul. Nya alai anang kitai datai macha Bup Kudus enggau anggapan tauka penemu diri empu. Lalu ke kedua, salin enggau jalai kitai nerangka Bup Kudus tauka reti iya. Nyadi Bup Kudus tu ditulis ngena jaku iya ke Dulu kelia, jaku iya ke nadai bisi mayuh agi jaku nya nadai agi dikena orang kemaya hari ti. Mayuh orang enda nemu jaku asal Bup Kudus baka jaku Hebrew, jaku Aramik, jaku Gerika. Nya alai kelebih agi nuan enggau aku ke nadai besekula, kitai nadai nemu jaku orang tu. Ya. Tang taja pia berita manah ngagai kitai taja pun kitai nadai nemu reti jaku asal jaku Bup Kudus iya ke asal, Tuhan tetap meri kitai penemu enggau runding iya ke ulih ngasuh kitai mereti jaku Bup Kudus. Nuan enda perlu nemu jaku Hebrew, jaku Greek tauka jaku Aramik kena nuan mereti pasal Bup Kudus. Tang enti kitai bisi ngembuan penemu penau dalam jaku nya, iya ngembuan pengelebih ngagai kitai ngambika kitai ulih mereti lebih dalam agi pasal Bup Kudus. Nya alai nya kebuah lebuh kitai ti deka nerangka pasal Bup Kudus, bisi mega guna orang ke nemu dalam jaku Hebrew tauka dalam jaku Gerika enggau jaku asal dalam Bup Kudus. Nyadi bala menyadi, kebuah gereja kitai mayuh ba dunya tu. Kebuah kitai tu mayuh macham pengarap Kristian ke bebeza dalam dunya tu diatu. Taja pen kitai ngembuan Bup Kudus iya ke sama, ya kitai ngena siti Bible Bup Kudus, kitai bisi siku Tuhan Jesus, kitai bisi siku Roh, tang gereja mayuh macham. Nama kebuah? Iya tau disimpul enggau siti leka jaku iya ke dikumbai nadai dalam jaku kitai Iban hermeneutics. Tauka reti nya jalai kitai nerangka Bup Kudus. Jalai nya kebuah mayuh gereja iya ke bebeza dalam dunya tu ketegal sida iya ngembuan jalai iya ke bebeza. Jalai iya ke enda sama bekeni sida nerang tauka belajarka Bup Kudus nya enggau jalai iya ke silik. Nyadi Kitai patut nguna Bup Kudus kena kitai nerangka ajar dalam Bup Kudus. Enti kitai nguna prinsip nya, dia kitai enda ulih salah, dia kitai deka bisi siti tuju iya ke betul. Ambika chunto lebuh Jesus ngajar pasal iya, iya pasal Messiah. Lebuh iya ke udah angkat idup baru ba hari Minggu, iya bejalai ngagai Emmaus betemu enggau dua iku murid iya, iya ke nuju Emmaus. Nyadi seduai bala tusah ati lalu enda nemu laban Jesus udah mati lalu seduai asai nadai bisi tuju agi. Enda mukai-mukai temuai tu datai ngagai seduai lalu meda seduai ke tusah nanya nama hal seduai di bala tusah. Kati nuan enda nemu nuki utai ke nyadi di Jerusalem pasal Jesus ke udah diregang? Nya alai Jesus maya nya nadai ngayanka diri empu iya. Tang mula becherita ngagai seduai, muka ari bup Musa, muka ari bup bala nabi, nerang ngagai seduai semua nubuatan, nemua ajar pasal Tuhan Jesus, bekeni iya ukai datai deka nyadi raja iya ke nganti penuduk David, tang iya deka nyadi ulun iya ke setia, nya mati ba kayu regang ngambika kitai ulih diselamat. Nya alai ari nya tadi bala menyadi dia seduai udah ninga penerang ari Jesus baru ati seduai iya balat tebuka. Nya alai nya meh prinsip iya ke betul kena kitai nyalin tauka nerang Bup Kudus iya nya nguna Bup Kudus nya empu. Nyadi siti agi utai ke patut ditemu kitai iya nya pasal Bup Kudus enggau adat asal. Nyadi. Batang pemendar ari Jaku Allah Taala siti utai ke patut ditemu kitai lalu taja pen Bup Kudus tu ditulis lama kelia ba orang ke bempu adat iya ke jauh bebeza ari kitai, orang iya ke enda sama adat, enda sama basa enggau kitai, tang ukai reti nya tadi Ajar nya semina diguna sida nyen aja, laban setiap utai ke dalam Bup Kudus nya ditulis ungkup semua ajar bagi kitai. Nyadi reti nya, bisi utai ke ulih dipelajar kitai taja pen orang kelia iya ke endur Bup Kudus tu ditulis ngembuan adat iya ke enda sama. Taja pen kiya kitai enda semesti iya nguna adat iya ke dipekena sida dulu kelia enti iya nadai bisi besangkut paut enggau pengarap kitai ke. Kemaya hari tu. Ya, nya alai um, nya siti utai ke dipesan pasal adat. Nyadi nangkan ke nya kitai deka meda mega pasal pengidup kitai ke jai sereta udah labuh dalam dosa tu ngasuh uh, jalai kitai nerang Bup Kudus tu bisi bisi besangkut paut enggau jalai kitai nerang ke Bup Kudus. Dosa udah mai penyai ngagai kitai mensia, lalu nya mega udah ngubah sereta ngerusakka kaul kitai enggau Allah Taala. Lalu pangka dosa tu balat bendar nyadi ngagai pengidup kitai mensia. Lalu dosa mega udah ngachau jalai kitai mensia meretika ajar dalam Bup Kudus. Lalu suah kitai mensia ke bedosa tu tadi sumbung lalu deka ngeninggika diri ari Allah Taala, lalu ketegal nya kitai nadai ulih meri penemu iya ke betul pasal Bup Kudus. Lalu suah kitai deka macha Bup Kudus kena kitai nguntungka diri kitai empu. Suah kitai macha Bup Kudus kena kitai ngiga jalai ngambika kitai ulih ngemendarka pengawa kitai. Lalu kitai enda nitihka Jaku Tuhan. Ngambika chunto, mayuh orang madah nama nya tadi Bup Kudus tu undang-undang Tuhan nadai agi diguna, undang-undang pesan sepuluh nadai agi diguna. Nama kebuah? Laban sida iya meda undang-undang nya tadi mangka sida iya. Undang-undang nya tadi nganu sida iya laban sida iya enda nitihka pesan nya. Nya alai ketegal nya sida iya ngajar, oh pesan udah di dibuai. Nya alai nya kebuah kitai beguna ke salin Bup Kudus enggau jalai iya ke betul kena kitai nerangka ayat dalam Bup Kudus. Lebuh sida Nehemiah macha ba tulis Nehemiah bagi lapan bagi ayat tiga, Macha adat iya ke ngagai semua orang mayuh iya ke datai begelumu dia, dia sida iya balat bendar rindu ninga ayat tauka ajar ari pesan Bup Kudus dibacha ngagai sida. Lalu ba ayat iya ke-8, dia sida iya ukai semina macha, tang sida iya nyalin adat nya sereta nerangka ngambi orang mayuh mereti. Nya alai beguna amat Kitai nemu nerang Bup Kudus enggau jalai ke betul. Laban munyi ku madah tadi sekeda ayat dalam Bup Kudus tu enda nengala terang lalu pedih deka ditemu kitai enti kitai nadai bisi jalai nerangka ayat nya. Ngambika chunto, munyi ke aku nyebut tadi mayuh orang ngajar sehari tu pesan Tuhan udah dibuai, pesan sepuluh nadai agi diguna. Lalu nemu kitai dini sida ngambi ayat nya? Sida iya ngambi ari Bup Kolosi bagi dua. Ayat 14 ngagai 16. Kenu kia munyi tu, Lebuh iya muai semua adat ti ditulis enggau atur ti ngelaban kitai, iya muai semua utai nya lebuh iya mantangka sida ba regang. Dinga kitai, ari ayat nya, oh Jesus udah mantangka semua pesan, semua adat iya ti ngelaban kitai. Adat iya ti ngenusahka kitai. Nyadi semua utai nya nadai agi diguna laban udah dipantang ba regang. Iya ngerampaska semua senyata ari perintah enggau kuasa, lalu mandangka sida ngagai orang mayuh. Iya kena iya ngayanka diri udah menang ngelaban sida ngena kayu regang. Nya alai anang nejuka orang ngakim kita ba ayat ke-16. Enggau utai ke dempa tauka diirup kita tauka pasal hari ti kudus tauka pasal gawai anak bulan enggau pasal hari Sabat. Nya alai hari nya sida madah nama peda kitai. Tuhan udah mantangka undang-undang ba kayu regang. Diatu kitai tau makai semua utai. Diatu kitai nadai nibuh ngintu hari Sabat Tuhan hari Sabat ti ketujuh. Nya alai sida nguna ayat nya. Kati amat nya jaku iya ke dipadah Paul enggai kitai? Kati nya reti iya? Nya alai nya kebuah kitai begunaka penerang. Nya alai bekeni kitai nerang? Kitai patut nerang iya enggau Bup Kudus empu. Nya alai bekeni kitai nerang, kitai nemu semada undang-undang Tuhan tu, Ukum sepuluh tu udah dibuai, udah dipantang ba regang. Nama iya ke dipantang ba regang? Nama ke dibuai ba regang? Ya. Menyadi, Bup Kudus madah enggai kitai nama? Tuhan nulis enggau jari iya empu. Dalam bup Pemansut bagi 31 ayat 18, Pemansut 34 ayat 1, Ulang Adat 4 ayat 13, Ulang Adat 9 ayat 10, semua nyebut Tuhan Allah Taala nulis enggau jari iya empu ba batu pesan sepuluh. Nama reti nya? Batu tu meh siti utai iya ke meruan. Iya ke enda ulih diubah. Lebuh Musa pulai, iya nurun ari bukit lalu meda bala orang Israel bedosa, iya balat ringat lalu ngempaska batu sampai iya pechah. Iya pulai baru niki ngagai bukit kin. Lalu Allah Taala nadai ngasuh Musa nulis. Tuhan empu nulis baru. Ba batu empu Tuhan nulis. Reti nya nunjuk ngagai kitai ukum Tuhan nya ukum iya ke meruan, ukum ti belama-lama iya. Enti kitai meda ngagai dunya kemaya hari tu, nadai bisi dunya iya ke enda ngajar adat dalam Bup Kudus. Bisi menua dalam dunya tu iya ke ngasuh tau munuh orang, ke tau ngenchuri, nadai. Semua dunya komunis, dunya ke nadai arapka Tuhan sekalipun ngajar ukum Tuhan tu diteritka. Enda tau kitai munuh orang, enda tau kitai ngenusah, ngemediska orang, ngenchuri, ngerumpak utai orang. Sapa empu pesan nya? Tuhan. Lalu dunya mensia ke nadai arapka Tuhan mega ngemeranka ukum nya. Tang sehari tu mayuh orang ti ngajar dalam gereja, mayuh orang ti ngumbai diri pechaya ke Tuhan, ngajar dalam gereja madahka ukum sepuluh nadai agi diguna. Suah agi enti kitai nyebut pasal ukum sepuluh, dia iya madah nama? Oh, agi diguna tang semina siti aja nadai diguna, iya nya Hari Sabat. Iya ke bukai nya anang munuh orang, anang enchuri semua nya tau agi diguna megang tang semina Hari Sabat. Ingatka Hari Sabat, kuduska Hari Sabat, nya aja udah dibuai. Kati Tuhan milih adat, milih utai ke patut dibuai ni patut ke enda? Nya siti ukum ke diberi Tuhan ngagai Musa. So bekeni ke nuan tau madah nya udah dibuai tauka siti aja udah dibuai, kitai patut nanya Paul empu nya alai nya kebuah aku madah kitai patut nguna Bup Kudus kena kitai nerangka Bup Kudus. Ambika chunto dalam Roma 3 ayat 31. Enti pia kati kitai muai adat laban kitai bisi pengarap tu? Enda kitai muai adat kenu kia tang kitai ngeringka iya. Ba Roma 4 ayat 15 iya madah enti nadai adat kenu kia. Penyalah mega nadai. Reti nya enti ukum sepuluh udah dibuai reti nya nadai agi dosa. Nadai siku reti nya bala menyadi. Sebedau Jesus mati diregang, dia semua orang bedosa megang laban adat agi bisi. Tang enti nuan madahka ukum sepuluh udah dipantang beregang lalu nadai agi, reti nya udah Jesus mati ba regang nadai bisi siku mensia bedosa ba dunya tu. Reti nya nuan tau munuh orang, nuan tau ngenchuri, nuan tau ngereja semua utai ke jai dalam dunya tu lalu nuan enda besalah laban ukum sepuluh udah dipantang ba regang. Nyadi kenyau ari Jesus udah mati dalam ba kayu regang dia nadai agi dosa laban dosa iya ke dipadah ulih ukum udah nadai agi laban ukum nya udah dibuai. Kati betul nya dalam runding nuan? Nya alai nama utai dibuai Jesus dalam lebuh tauka dipantang ke iya ba regang? Utai ke dipantang iya ba regang iya nya upah dosa. Pemati iya ke meruan iya ke dibai dosa nya udah dipantang dibuai tang ukum nya agi bedau laban ukum nya terus nyaga kitai mensia. Roma 6 ayat 23 laban upah dosa nya pemati tang pemeri ti diberi Allah Taala pechuma iya nya pengidup ti meruan belama iya dalam Jesus Kristus. Nya utai ke dikulih kitai. Pemati udah dibuai, pemati udah dipantang, pemati ti meruan belama iya udah dipantang. Orang ti arapka Jesus mati pen sida iya deka idup baru. Nya upah, nya utai ke dikulih kitai lebuh kitai nerima Tuhan Jesus. Menyadi dalam Jesus um, lebuh Tuhan Jesus betemu enggau orang siku nembiak ke kaya, iya nanya nama patut dikereja aku enti aku ka selamat. Iya madah, ititihka semua pesan. Lalu iya madah, oh ari mit aku udah nitih semua pesan. Dalam satu John bagi dua ayat tiga enggau empat, iya madah munyi tu, Enti kitai ngasika pesan Allah Taala. Nya tanda kitai amat nemu Iya, lalu barang sapa nyebut, Aku nemu Iya, tang enda ngasika pesan Iya, orang nya bula, lalu pemendar nadai dalam iya. John, satu John bagi tiga ayat 24, satu John bagi lima ayat dua enggau tiga, semua bela nyebut pasal nama? Senurutka pesan Tuhan. Wahyu, bup ke penudi ditulis John, tauka Pemandang bagi 12 ayat 17, nyebut ngagai kitai, ba ujung dunya, dia orang ti arapka Tuhan, nembiak Tuhan deka iya nya orang ti nitihka pesan Iya, orang ti senurutka pesan Iya. Lalu ba Pandang bagi 22 ayat 14, madah ngagai kitai, Lantang meh orang iya ke nama? Udah nitihka semua pesan Tuhan. Sida iya deka nama? Bempu tauka makai ari buah pun pengidup. Nya alai bala menyadi, enggau terang, enti kitai ngasuh Bup Kudus nerangka ajar dalam Bup Kudus lalu ukai ngena runding mensia, kitai deka tetemuka pemendar. Lalu utai nya beguna amat laban ngambika kitai enda ditesatka ulih mensia. Nya alai nama pun ajar ke didinga nuan, pansik ulih kitai empu pemendar iya dalam Bup Kudus. Nya alai enggau nya bala menyadi dalam Tuhan, aku arapka kitai macha Bup Kudus enggau ati ke tebuka, enggau ati ke deka nemu pemendar. Anang mai penemu kitai iya ke lama, iya ke udah diajar orang beketu, beketu, beketu lebuh kitai macha Bup Kudus. Tang asuh runding kitai nya dipenuh ulih Roh Kudus ngambika kitai ulih nerima atur ajar iya ke baru. Enti kitai macha Bup Kudus enggau jalai ke salah, kitai tau mai pengerusak. Aku ngujung enggau cherita iya ke nyadi ba 15 hari bulan dua taun 2014. Siku pastor, nama iya Gregory James Court. Iya siku pastor ari gereja Pentecostal. Nyadi pastor tu siku orang ke selalu mai ular ke bisa ngagai gereja. Nyadi nama kebuah? Laban iya macha dalam bup Mark bagi 16 ayat 17 ngagai 18 madah pasal nama. Tu tanda orang ti bisi nembiak Tuhan. Kita ti bisi megai kuasa Iya. Kita deka megai ular lalu ular enda tau nganu kita. Kita deka ngirup rachun ke bisa lalu iya enda ulih munuh kita. Kenu ke iya. Nya alai nya kebuah iya mai selalu suah mai ular lebuh iya sembiang ngagai gereja. Nyadi hari siti Ari kena manah ular ke debai iya enda ngelala iya agi enda ingat ke iya agi lalu mantuk iya. Jari iya balat makin kembai, engguta iya madah pastor enu kia nuan patut enggi sepital laban nuan udah pantu ular peda jari de nya kembai. Anang irau kenu kia bup kudus madah kenu kia orang ke diberi Tuhan kuasa orang tu tanda orang ke bisi kuasa tu tanda orang ke nyadi anembiak Tuhan enu kia laban sida iya dipantu ular pun enda nganu sida iya ngirup rachun pun enda mega nganu sida iya. Nama penyadi enggai pastor nya? Iya mati sehari nya. Nya meh penyadi enggai kitai. Kitai tau mati enti kitai salah ajar Bup Kudus. Kitai tau mati enti kitai enda nemu ajar iya ke bendar pasal Bup Kudus. Aku arapka Tuhan merekat kitai, meri kitai penemu enggau runding ti datai ari Allah Taala ti nunjukka kitai pemendar, iya nya Tuhan Jesus empu ti mai pengelurus ngagai pengidup kitai. Nya alai enggau nya aram kitai besampi, aku ngiring kitai dalam sampi. Tuhan ti Allah Taala Apai kami di menua serega, terima kasih ke jaku Nuan iya ke udah didinga kami. Ajar kami Tuhan penemu ti datai ari Nuan. Buai runding kami ngambika kami ulih diiri kuasa Roh Kudus ngambika kami ulih tetemuka pemendar ti betul lalu mansik nya enggau nengah Bup Kudus empu lalu iring kami ngagai pemendar ti meri kami penyelamat ti ngiring kami ngagai Tuhan Jesus. Berekat semua bala iya ke enggau kami begulai dalam program tu, dini alai sida diau, selamatka sida, lindung sida ari semua utai ke nganu, utai ti tau ngachau, kelebih agi utai ke nyadi ba kemaya hari tu ti tau ngasuh kami irau. Tang ulih kuasa Nuan, kami bepanggai beserah ngagai Nuan. Dalam pengidup kami nemu, laban Nuan enda kala ninggal kami, Nuan deka bejalai enggau kami. Nya alai terima kasih Tuhan, ninga nyaut sampi kami dalam nama Tuhan Jesus kami besembiang. Amen.